अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 23 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde Háfez Ataullah dá híbar sáñti aró fañs zonoré ziyól hánar mazé foóñsai diyé dé iín odda ar híbar torfóttun koumor hañsé mesej diyé dé híin odda Bangladecór adiwasi ókkol Bormar mazé zai training lodde yián Bangladecólla dhoóñr hótora buli hoi Bangladecór kessú pablik ókkolor torfóttun zanadde híinor babote ar zibá niki Bangladecór ehón siyasi hálot asé, iínor babote hoiyúm buli acá. Ziín niki Rohingya ókkolor uore Bormar militariye jenosaid goijjé, jenosaidoré bordac gorí nofariyóre, héndilla Rohingya ókkole nizor jan, nizor mal, nizor maa boinaindor hefazot goríyum buli hoiyóre kessú Rohingya ókkole átiyar dóijje dé iínoré edda nizor moksódoré fura gorí nofaribólla oinno decór mazé héndilla cáda dilla giyé dé híinoré dóri dóriyóre ziyól hána foóñsar, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde ibáre edda aró híbar sáñti fañs zonoré héndilla 8 din rimandor mazé loonor baade kuthor mazé tuillé, kuthor torfóttun híbaré ziyól hánar mazé foóñsai diyé. Ar ho mac ziyól maijjé, ho bosór ziyól maijjé, yián ekkán nohó, bos bana ziyólor mazé foóñsai diyé. Eén hoiyóre hoódde dahá zar, ziyán niki Dhakar Narayanganj buli hoi asé, yiánor kuthor senior judicial magistrate Bilayet Hussain hoóde ibár torfóttun order híanoré fas goijjé buli hoiyóre, zibá niki Narayanganjor Police Inspector Muhammad Koyum hoóde ibár torfóttun midiyaré hoiyé dé yiánoré zana giyé, aró híbar fúañti ziín niki asé Moloi Mustak Ahmod, baade dui lombor mazé Solimullah, tin lombor mazé Muhammad Asmotullah, sair lombor mazé Hasan, fañs lombor mazé Moniruzzaman hoóde itará kulahale só zonoré ziyól hánar mazé foóñsai diyé. Ehá Bangladecór mazé ziín niki hítarar hélaf kes kúille, kes híin mutabek taráre sáza dibar kuthor torfóttun rasta nofar. Fulicor torfóttun sóbut ó házir gorí nofarer, baade kuthorttún ó honókkán sáza di nofarer, kintu tará dóriyóre tarár bodnami óibo buli hom az hom taráre ziyól hánar mazé foóñsai der. Kiyólla hoilé ziín niki dóijje itará Bangladecór citizen no, yiánolla Bangladeshi citizen no de híanolla buliyóre Bangladecót banaiyé dé Bangladeshi ókkololla kanun de hísabe honókkán kanun loiyóre nofarer, kintu itaralla ekkán kes asé dé border kes, yiánor mazé taza sáza di fare, kintu yiánor mazé sáza noder. Ar héndilla ettorfiya hókumotor wokile mone hoódde héndilla goríyoré fulicor torfóttun banaiya kes ókkol diyé dé híin mutabek Abu Ammar Jununi ziín niki ibar sáñti asé, ibar kesor mazé héndilla fulicor torfóttun ham gorédde dahá zar, kintu héndilla Rohingya koumor torfóttun difens goríbolla loyar dóribar héndilla pablikli ejazot diyé dé nái. Ar sóiyi insaf ziín niki jastis asé, iín zodi fabor dóite gile pablike zani fare dé héndilla tor torika loiyóre zibá transitional justice asé, torika ibá loi gorón nan zoruri. Ar zibá niki hosurbon óileyo, hosurbon ibáttun wafes juab dibolla lawyer hire gorí fara foré, kintu yián saf goríyoré gorí no farer. Tarár torfóttun ziín niki diya asé, iín loiyoré gorédde yiánoré dahá za. Ehá, eçe media ókkolor muúntu yó hotá hoibolla sáf goríyore ejazot no de. Aró endilla híbar hélaf zendilla honó ekkán kes no faileyó, koumoré eggúa duk dibolla, dorod dibolla, ar híbaré hás goríyore beizzoti ókkol beca beci gorédde dahá zar. Íba endilla théngor máre hora diyóre, endilla goríyore beizzoti goríyore duniyar muúntu anedde yiánoré dahá zar. Ar dhákottún ze niki Mog kafer asé itaráre endilla estekbal gorér, hodor gorér, fúañti fúañti taráttun fúñccol hádde yiánoré yó dahá zar. Há, zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibár torfóttun koumoré kessú mesej diyé ar duniyaré yó, ar duniyatiyar Muslim umma asé de ibár torfóttun dil báñgi zagói de endilla hodún mesej diyé, ziín zulum háiya koumor torfóttun duniyar Muslim umma asé de itarar hañsé. Mor adoijja bái boinain, duniyatiyar máre zedún niki Muslim umma asó, itaráre ar hás goríyore Bangladecór musolman ókkoloré. Mui yó tuáñrar bái Abu Ammar Jununi ar andaijja ziyólhánattún tuáñrare abas domodde, ziínor máre more siyólloi bañdí aijjé, mara dóra goijjé ar bekanuni ziyólhánar máre gólai aijjé. Añí Bangladecór máre aiccí de, uggúa endilla begana hísafe aiccí de noó, kintu tuáñrar bái hísafe, Islamor ek dilla de hísafe, bái hísafe aiccí, ar dabai ocúd goríbolla aiccí de, tuáñrar hañsé gorba hísafe aiccí. Añí biccác goijjí de, zedún niki musolman bái bái asé, beggín musolman hodin báiyain, hé hísafe añí dabai ocúd goríbolla aiccí. Añí báffi de añí ekkán ere endilla izzot faiyum ar dabai ocúd gorí fariyum, endilla far ulda, añáre ulda goríyore, endilla zulum ottasari ókkol gorí, endilla ziyólhánar máre foóñsar ar beizzoti ókkol goré. Ar añí Bangladecór máre honó siyasi moksod loiyóre aiccí de noó, añí eçé aiccí de ekkán acá, imanor acá, ziyán niki ar uggúa musolman ókkole honóttor máre fit di nozaibó. Musolman ek báiye duk faile arek báiyettún duk fade, héndilla wá forede hísafe. Ehón mui hé torikale aileyó more ehón ator máre hora de felaiyé, zendilla zulum kur ókkol asé, itarar dóil goríyore, baade insafor naummaidi óiyom, baade azadittún baire giyóm boi. Ar mor zedún niki doulot, bála zindigi, híinoré mui félaiyóre mor zindigiré endilla jehadolla bóliyóre kurbani de félaiyóm, ar Arkanor zominolla bóliyóre mukabalar máre tíyaiyóm, ar mor Rohingya mozlum zulum hádde maa boinain ítarar fúañti mui tíyai asóm. Mui buijjóm de Rohingya koumor uore jinosaid ódde, ethnic cleansing ódde, Bormar military edda Mogor torfóttun Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol gorédde, iínor bodola din kaim goríbolla aiccón de. Añí iín niki dá asé ibáre kobul no gorí, struggle goríyore zindigi gorédde yíanoré baccí. Añí honó namolla, honó siçolla, ar honó ekkán mochúr óibolla goijjí de no, bos bana Allar waste nizor koumolla bóliyore añí e rasta yíanor máre laimmi de. Ar mui ki goijjóm de, ziyán niki goijjóm yían mor koumolla ar Allar waste, Allar hókumore manibolla mana hísafe goijjóm de. Mor abas ziín niki abas sára Rohingya asé, itaralla bóliyore tuillóm de. Mor ziín niki ayaci kúci ziín asé, iínore kurbani di insafolla bóliyore tíyai asóm, ar lagatar ahéri niyas foijjonto tíyai tágim. Yíanolla bóliyore ar ekkán Muslim umma zedún asé, edúnor añárar lorai ibá beggúninor uggúa, eén hoiyóre hoiyé. Ar Allar nobir zedún niki ummot ókkol asé, itará yó endilla kurbanittún marum no óiyo, sóiyi rastar máre aiyó. Ar Bangladecór endilla bahádur ar izzotdar báiyain zedún niki asé, itará nizor maa boinaindor uore zulum ottasari ódde híinottún basa foribó. Ehón añárar uore ódde ere aiyédde háilla tuáñrar uore óibo. Yiánolla bóliyore tuáñra hás goríyore tuáñrar abasore, tuáñrar duare, tuáñrar héndilla nizam mari no táka ziyán niki asé, kucíc ziyán asé, yiánoré gorát táko, ar hámica sóiyi ruzut tiyai táko, ar nizam mari no táikko, insáfor hañsé lagatar táko, insáfolla tíyo. Aijja añárar hañsé aiyédde duk tokolif, háilla tuáñrar héçe aibó, yián no óiti tuáñra úciyar ói zogói, ar Allar hókum nobir torika mutabek sóiyi rastar mare aibólla añár torfóttun acá gorír buli hoiyóre Abu Ammar Jununir torfóttun mesej diyé dé ettún dahá. Há, ze niki Bangladeshi pablik, Bangladeshi midiya ókkol asé, itarar torfóttun zibá gua Bangladecór fara zaga ókkolottún endilla kessú manúic ókkol hás goríyore Mog bagir mare 37ottú 39% foijjonto citizen Bangladeshi ziíne Mog bagir mare especially training ókkol loi tarar fúañti lorai ókkol gorér, endilla ziín niki fara zagar youth ókkol bútore Marma, Mog, Cakma, baade Tansainga community asé dé itara 37%ottú 39% foijjonto endilla Mog bagir héçe join óiye, ar itara beca beciye endilla beton ókkol far mace mace 8000ottún 20000 foijjonto endilla beton fa, ar hítarare beca diya hamot lagai diyé dé, yaba tablet odda ziín niki nicár dabai ókkol asé, iínore besa kina mariyó mocgul gorí diyé, ar iín ókkol endilla thiañ foicár mamela de hísafe organization ibár zoriya Bangladecór national security lla buliyóre ekkán dhoóñr hótora buli hoiyóre lekér. Yíanolla buliyóre añára Bangladecór National Security Intelligence Agency zedún niki asé, itarare dorhás gorídde, iín mamela ókkol ehón fara zagar mare solér, iínore furafur detail or sáte saik goríbolla, ar hone training dito zar, ar tará hottú zadde, baade héndilla fargarar hone, baade iínor fisóttu hone, baade hár ekkán cis detail or sáte public e añára sai buli hoiyóre Bangladecór hókumotóre ar law agency ókkolóre dorhás goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Terrorist Mog bagi ziín asé, itará ehón Bangladecór bútore cultural baade dórmor ham ókkol goríbolla Bangladecór border ore estemal goríyore endilla Bangladeci ókkolóre luem zibá niki asé ibáre barái felaiyé. Ar endilla de niki Bangladecóttun alok óiya ze niki zati ókkol asé, itarare héndilla dhoilla bodhoilla speech ókkol der ar recruit gorer military training olla buliyóre baade endilla alok uggúa ethno political sleeper cell hísafe Bangladecór agagura tará félai feder, en hoiyóre tará lekér. Baade arekkán dhoror part óilde, ziín Mog bagi asé, hítara Rohingya koumore, ziín Rohingya zati Musolman de yíanolla buliyóre din bodin Arkanor mare mara dóra gorer, ar ítara bordac gorí no fari Dhaka foijjonto aizar goi, ar ítara lagatar Arkanor bútore zulum ottasari ókkol gorer, beca beci Rohingya ókkolore honikka zaito no diyóre, endilla báñga rum ókkolor mare, endilla gór ókkol gíra, báñga sura gírar mare, endilla kuráre sóñor tole goríyore raké, fán goríyore endilla raké, ar endilla híinore suke dekíle sukódda kúli no fare fán, héndilla halot ói zagói. Din bodin Rohingya ókkolore kidnap gorer, Rohingya ókkolore lizai lizai sáñza de de híin hodor bare ducmonore sáñza de de torika dhoilla bodhoilla Mog bagir torfóttun estemal gorer. Ar din bodin bec diya Rohingya ókkol tarar control area mare asé de ítara endilla nitti dhorom mare asé, keéngorí zaga iínottún baire ói faijjum. Endilla malumat, endilla dhor iínore duniyai zani no fare mane diya network odda saf gorí bon gorí felai, duniyattú andarot rakí, Rohingya koumore hótom goríbolla, Arkanor mare Rohingya sára zomin banaibolla tarar moksod asé de yíanore fura gorer fúañti fúañti Bangladecóttun tarare modot goijjé de hítarare ódode zaga iínore loi dibolla yó endilla tarar operation ókkol cúru goijjé de yíanolla buliyóre ziín niki Bangladeshi ókkol asé, itarattún mamela iín ammare, Ruáingar mamela ammare nizam mari tái no faribó, siyasi halote. Hokkada faisala lowa foribó, national security dda geographical integrity lla buliyóre. Ar yiánot sóiyi action hokkada lowa foribó, hon hokkada faisala mozbutir sáte lowa foribó, iínore hon torika loiyóre, sóoliyóre Bangladecor hókumote zaibó. Ar iínor fise ziín niki youngster ókkol asé, iínor fise border ottún hon hon organization ókkole terrorist organization loi miliyóre ham gorér, ar hítara hozon aiyé, hondinot keéngorí aiyé, ar iínor saf goríyóre investigation gora foribó. Ar Mog bagire ziíne niki endilla ador gorí, taralloi taalukat gorí, iínore niyalai saf sutora goríyóre ham gora foribó. Ar ziín niki detective agency asé, itarattún priority diyóre zaga iínore usong gorónnan beca beci zoruri buli hoi Bangladeshi media ókkolor mare lekédde, yiánore onora foto mare dekíba, iín Bangla hotá mare lekí, añí English or mare translate goríyóre onora muto házir goijjí. Ehá, zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibáre Bangladecor siyasot mare aníbolla buli, zibá niki Bangladecor armyr chief asé, Wakaruzzaman, zibá niki asé, ibáye Doctor Muhammad Yunusore hoiyé bar, zibá niki Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun juab diyé de, thík asé, Bangladecor siyasotor mare hítara zodi aiyé de óite gile aiyó, kintu aibar agottún Bangladecottún ze kessú loiyé iínore diya foribó. Ek lombor mare íba zodi wafes aiyé de óite gile 30,000 foijjonto zohóm óiye de hítarar át, théng, suk iínore wafes gora foribó. Dui lombor mare házar házar manúic ziín cóhid ói giyé goi, itarar jan wafes ana foribó Julai 2 tarikor mare. Baade ziín niki student ókkolor jan, mal, leadership ókkol ótom gorí felaiyé, itarare aní diya foribó. Ar ziín niki bidecor mare tarar mal ókkol endilla 234 billion foijjonto smuggle goijjé de thiañ, iínoreyó wafes decore gosái diya foribó. Ar endilla gona sára manúic ziínor niki endilla 16 bosór foijjonto ziyólot golai zulum goijjé, mari felaiyé, iínoreyó wafes íbattú gorí diya foribó. Ar íbar opposition leader din BNP endilla jamaat asé de, ítarar leader ókkol, MP ókkol ziín niki endilla añzai felaiyé, mari felaiyé, iínoreyó Awami Lige zodi aní dedde óite gile, íbaye wafes aiyóre decor mare ziyán mone hoó yián gorí faribó, eén hoiyóre Doctor Muhammad Yunusor torfóttun juab diyé de yiánoreyó dahá giyé. Ar endilla Sheikh Hasinar family ar híbar ziín niki apón apá ókkol asé, itarare endilla Indiattún wafes dibolla buli óre dorhás goilleyó no de de hísafe Interpolore endilla fulice red warrant bair goríbolla buli óreyo dorhás goijjé de yiánoreyó zanai. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buli óre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.